Bonswar e byenveni pour nou bilten spor. Siperentandan in donn detay lo parking e osi bann lenformasyon esansyel pour bann dimoun ki pou al get bann match Lakoup Mondyal FIFA Beach Soccer. I ti fer sa dan en konferans lapres ki'n fer ozordi. Parking ki'n ganny dezinyen pour manm piblik i lo laplenn cricket pour fasilit mouvman bann veikil tou transpor pour rantre dan larantre prensipal ki vir avek PUC e zot pou sorti dan bor, e zot pou sorti dan baro ki vir avek Roche Caiman dan sid. Pour bann VIP, zot parking i drwat devan Dojo. Pour bann bis piblik ki pou drop bann manm piblik, bann spektater, alongside kot fence an montan ki vir avek Palais des Sports. E i ganny drop la, zot antre dan baro kot son main gate, premye baro, zot antre, e la zot pou ganny gidans avek bann zofisye lapolis, ek bann lezot zofisye ki pou la, ki pou anmenn zot pour zot larout ki zot pou fer pour al anler kot arena i ete, kot stadium i ete, apre osi kot fan zone pou ete. Si nou swiv en pe lo la, nou pou war pour dir kot manm piblik i antre. Bann ki pou antre ek transpor, zot vini, zot al park kot pe fer, kot i annan sa laplenn cricket. La parking pour bann piblik pou ete la. E ler la, letan zot in park, zot pran sa semen ki, sa larantre ki devan kot Stad Linite. Ant Stad Linite avek, ki nou dir SMB Hall, STC Hall la. Zot antre la, zot ale, zot fer letour, zot antre andan kot Maison de Foot. Antre la andan dan baro, e zot al koup lo zot gos, kot zot pou war pour dir pou annan zofisye lapolis ki pou la, i annan en search point, kot bann manm piblik, avan ler zot ganny akse andan dan fan zone, e pour al apre kot arena dan stadium, i pou annan bann search ki pou ganny fer. E tousala pou annan zofisye lapolis ki pou gid bann manm piblik partou. Selman prensipalman fodre fer konpran, bann manm piblik ki pe vin, spektater ki pe vin dan transpor, zot parking i kot cricket field. Ler zot in park kot cricket field, napa moman ki transpor pou retourn ankor kot larantre baro kot zot ti antre. Zot exit pour dan sa baro ki vir dan sid. Zot al exit la, apre zot ale, zot al fer letour roundabout kot Eden. Apre zot fer zot larout ki zot pe take up. La VIP parking, li pou drwat devan avek Dojo. Pou ganny idantifye, pou annan bann kouler, pas ki transpor pou annan, e la zot ganny allocate avek zot bann slot kot zot kouler pas i ete. Apre, pou annan parking ki li pou bann VVIP, ki pou andan la vizavi avek kot, dan kote Dojo, ler ou antre dan sa dezyenm lale. Nou reste avek beach soccer. En zour avan ki sa pli gran levennman sportif i fer lo nou later, nou lekip nasyonal Paradise Boys i kontinyen resevwar sipor pour rantre dan konpetisyon. Lanbasad Ameriken i donn Sesel bann boutey ki zot kapab met zot delo ladan, ki'n ganny fer espesyalman pour Lakoup Mondyal FIFA Beach Soccer 2025. Pour lekip Sesel, seremoni prezantasyon ti fer kot lotel Kempinski yer apremidi. Sete anbasader Lanmerik pour Sesel, Henry Jardine, ki ti remet bann boutey ek kaptenn lekip nasyonal beach soccer, Dominique Bourgeot, osi byen ki lantrener beach soccer, Harold Carolus. Kot la, anbasader Henry Jardine in dir ki sa i en fason pour montre ki lanbasad Lanmerik i par deryer lekip Sesel e pe donn zot sa sipor. Mon vini isi parski mon espere, mon swet lekip Sesel bonn sans avan tournament. So I wanted to come and just wish the Seychelles team best wishes for the tournament, and I look forward to seeing them win their matches. I'm very excited for the opportunity to be here, for the opportunity for Seychelles to be hosting the FIFA World Cup World Beach Soccer Tournament. It's a great opportunity for Seychelles as a way to highlight how beautiful, how wonderful country it is, but it's also a chance for it to compete with some of the best teams around the world. And I just saw this as a great opportunity. And as the U.S. ambassador to Seychelles, I thought it important for me to come and again, you know, wish them bonne chance as they go and they compete with the world-class teams from all over. It's a great opportunity, great experience, and I'm very excited and bokou kontan that I have the chance to be here and be part of this historic event and this historic moment here in Seychelles. Sa bann boutey in ganny design par Lanbasad Lanmerik e se lakonpannyen Printit ki'n print bann design lo sa boutey. Tou zwer osi byen ki bann manager lekip in ganny enn sa boutey pour zot servi pandan Lakoup Mondyal Beach Soccer 2025. Tou sipor ki nou pe gannyen la, i vreman ganny apresye. Vreman i ed nou konman en lekip lo bann preparasyon ki nou pe fer, mantalman, fizikman, be it menm bann pti gesture parey la. So nou vreman apresye. Pour dir ou fransman, nou plis ki pare, moral i anler, knowing nou bann test match ki nou'n fer, vreman nou'n enpresyonn bokou. E nou war ki nou napa gran diferans ek lezot tim, apard mantal, so nou pare. Sirman en bon linisyativ zis avan ki Lakoup Mondyal i demare e ki sak gout delo ki lekip Sesel i bwar, zot a konnen ki Lanbasad Lanmerik i la pe siport zot. E zisteman, Paradise Boys pou an aksyon demen lo Paradise Arena. Sa i premye match ki Sesel pou zwe demen, 7 er kont Belarus. Sesel i dan group A. Me avan sa premye match Sesel pou annan seremoni louvertir sa gro levennman mondyal. Dezyenm match Sesel pou kont Gwatemala Sanmdi le 3 Me ankor 7 er diswar. Trwazyenm e dernyen match group pour Sesel pou kont Zapon le 5 Me, touzour 7 er diswar. Tou le 32 match pou an direk toulezour lo SBC 3. Sanson ki annan tit Sesel pe sofe, ki dedye pour lekip nasyonal beach soccer, in ariv premye lo Paradise FM Chart Attack Dimans ki fek pase. Sa sanson in ganny fer par Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ki li osi i en artis akote son madanm Erica Rangasamy. Dan en interview kot lotel Kempinski, apre ki zot ti'n perform sa sanson pour lekip Sesel, zot koz lo lenspirasyon par deryer sa sanson. Ki mannyer lenspirasyon in vini pour sa sanson? Lenspirasyon pour sa sanson in vin atraver bokou koneksyon ki nou annan avek bann manrmay foutbol. Diferan, mon konnen nou swiv beach soccer lo en nivo nasyonal, bann diferan lekip ki zot kanmarad. Epi nou war bann manrmay grandi. So, en sans ki'n arive pour zot zwe pour zot pei, anmenmtan en sans pour Sesel montre son kapasite. Alors nou dir, nou a fer en sanson pour donn sa boost sa lekip, konmsi nou dir nou Sesel pe sofe, nou pou lager lebra kase. So, i en lenspirasyon, en sanson konmsi pour met sa lenerzi, sa pasyon, sa laspe patriyotik dan pei, sa laspe kiltirel tou ladan. Ou konnen, sanson i annan en pti moutya avek li, so i anvoy en pti laganm ase presye, ase inik pour nou pei tropikal. Alors, ansanm avek sa koneksyon ek sa bann zwer, epi koneksyon ek nou pei, en sans inik ki nou gannyen pour nou demontre nou kapasite lo laplenn. So nou dir nou a fer en pti sanson pour donn nou tim tou nou sipor. Well, nou ti pe fer li, parey Minis in dir, nou ti pe fer li plito pour nou tim Sesel, konmsi pour donn zot sa sipor. Nou pa'n ekspekte pour dir Sesel antye pou vreman kontan. Me i paret bon, Sesel antye i vreman kontan, nou vreman apresye. Be selman, la nou fer li, nou fer li tou nou leker, konmsi nou dir, sa i en sanson pour nou al tou pour tou siport nou tim e ralye Seselwa konmsi pour nou desann, pour nou ini, pour nou desann, pour nou al siport nou tim avek tou nou kouraz. So, se sa. E sa ki Erika i dir, i laverite. Konmsi nou pa ti pe fer sa pour li al pito nenport fason, i dir, be atraver lanmizik nou kapab anmenn en leksitasyon, en latmosfer dan pei. Konnen nou Seselwa, nou kontan nou lanmizik, nou kontan nou kiltir. So nou dir, be pourkwa pa, pa les sa bann manrmay zot tousel konnen pour dir i annan en koneksyon ek zot avek nasyon Sesel, partou kot ou ete, dan Sesel, aletranze, partou. Alors nou war sa lenerzi ki sa sanson in kree, e zisteman, mannyer mon aprann apremidi, in ganny anonse number one lo Paradise FM charts. Nou anvi dir mersi tou bann dimoun ki'n anvoy zot vot pour donn sa pti sanson sa sipor. I annan zis sa de semenn ki devan nou pour sa konpetisyon. Alors, in tonm bon, sa semenn ki devan nou, nou a donn tou nou kouraz, lekip, pour zot fer byen. So, mon dir, Sesel ralye deryer nou, deryer nou tim. Annou donn zot sa lankourazman, annou priy pour zot, pour zot kapab fer zot very best. Une arc-en-ciel universelle, merci mon Dieu, chanter, louer. Nou pa per lebra kase, nou pou lager Team Sesel. Nou pa per lebra kase, fer nou paviyon monte. Nou pa per lebra kase, annou sante pozitivite. Nou pa per lebra kase, nou pou kriye Team Sesel. Ebyen, vwala sanson ki nou swete a motiv Paradise Boys, e ki sertennman, avek lebra kase, zot a lager pour kapab fer rezilta pozitif. E 11 kont 11 aprezan, Bel Ombre i sanpyon Lig 1 apre ki fer match draw 3 lo 3 kont Au Cap dan match ki'n zwe ozordi. Au Cap e Bel Ombre ti pe zwe zot dernyen match lig. Bel Ombre i fini sanpyon avek 43 pwen apre 18 match. Donk, i ganny promosyon otomatik pour Championship. E Revengers li ganny promosyon pour zwe dan Absa Premier League sezon prosenn, tandis ki La Passe pou dezormen bezwen zwe foutbol dan Championship League dezyenm divizyon. Se Revengers ki ankor ranport match dezyenm leg. Sa lekip Pralinwa i bat lekip Digwa La Passe 4 lo 3, ki fer lo aggregate zot fer viktwar 6-3. Sa i swivan kontrovers ki'n arive apre match premye leg. Inisyalman, se La Passe ki ti'n ranport match 5 lo 0, me dapre Federasyon Foutbol Sesel, La Passe in zwe avek en zwer ilegal. Nou'n esey ganny kontak avek manm federasyon e zot in dir nou par telefonn ki sa lenformasyon i korek e La Passe in ganny penalize. Donk, Revengers in pase dan premye leg avek lavans 2 gol lo 0. E ler nou azout viktwar 4 lo 3 ozordi, la i fer 6 lo 3. Sirman, sagrinasyon pour La Digue e sirtou pour lantouraz La Passe, me lakontantman pour Revengers. Jayden Sinon i fini venker dan lakours bisiklet organize par L'Union Cycliste des Seychelles. Sa lakours ki ti fer Dimans ti en distans 78 kilomet. Jayden i fini devan Jadel Gabriel ek Divion Oredi. Sa lakours ti deroul dan Sid Mahé. Lakours ti demare 7 er bomaten Petit Paris dan en kondisyon ideal pour bann siklis. La zot ti pas par highway pour fer direksyon sid. Zot ti pas tou lakot ver Anse aux Pins, Takamaka pour al vir Grand Anse e retourn lo menm semen pour retourn par Les Cannelles. Plato Anse Royale, peloton ti ankor preski dir ansanm. Personn pa ti ankor fer en esape. An arivan Takamaka, la ti annan en diferans kot de siklis ti'n konmans fer en esape. Jayden Sinon ki ti venker lakours, swivi par Jadel Gabriel e dan trwazyenm plas ti Devion Oredi. Tou le trwa siklis ti fini avek en letan 2 erdtan, 7 minit, 2 segonn. I pa en keksoz nouvo, mon abitye. Selman ozordi ti en pti pe difisil akoz lafatig travay. Pa'n dormi ase byen, pa'n rest ase. Selman in al lo plan, mon kapab fer li. Pour le moman, mon pa lo nivo akoz mon pe konsantre for ek travay. Lannen pase, But anyway, mon pa konnen ki mon pou blanmen, me selman bannla pa'n get nou. Vi ki mon'n vin ek meday lannen pase, mon ti ekspekte bannla pou kontinyen pous nou, me selman, letan mon gete, mon bezwen konsantre travay. Selman la, mon pe zis monte akoz mon kontan sa sport. Mon pa pe blanm chairman li menm, chairman pe tap tou. Me selman, lo kote, mon pa konnen si NSC ki ansarz sa oubyen, mon pa konnen mon menm lekel ki ansarz sa bann zafer. Me selman, sa ki mon konnen, letan ou vin ek en meday, zot pe pous ou plis, me selman, mon pa'n war nanryen. Plito mon'n dekouraze en pe, se mon'n dir, plito mon al travay, mon konsantre dan mon travay. Selman apre, akoz mon kontan bisiklet, mon'n dir al annan, mon esey ankor en kou. Sa lakours li menm li en pe tough pour bann marmay. Akoz mwan, mon annan en nivo ase for konmsi. Ozordi, mon'n vin avek. Lakours ozordi ti en pe entans. Nou pa'n mal debrouye. Bannla in roul ase normal, mon kapab dir. E meyer lekip, sete Velo Club de l'Ouest. I annan de siklis ki pe al aletranze pour bann lesey ek konpetisyon. Jadel Gabriel pe al partisip dan sanpyona Lafrik ki pou fer Lezip ant le 11 a le 16 Me. I pou kit pei le 2 pour li swiv en lantrennman lo track avan sa sanpyona ki pou fer le 4 ziska le 10 Me. Sa lantrennman i en adaptasyon pour Jadel abitye lo track, vi ki Sesel napa track pour bann siklis. Konfederasyon Siklis Lafrik i toultan organiz sa bann sesyon adaptasyon pour bann nouvo siklis avan bann tel konpetisyon lo track. Fre deplasman Jadel pe ganny kouver par Konfederasyon Siklis Lafrik ek Lasosyasyon Siklis Sesel. Le 11 ziska le 16, zot pe donn lozman, selman le 4 ziska le 10, Lasosyasyon Bisiklet ki pou peye. Tandis ki Arnaud Rachel, aze 17 an, li, i pe al fer son lesey kot Sant Mondyal Sid Afrik, avek posibilite pour al dan en sant pli avanse Laswis, si i fer byen dan sa premye lesey. Reprezant en gran loportinite pour mwan, akoz premye fwa mon al trial deor laba. Selman ler mon ale, mon al tap tou laba ler mon ale. Ou lekspektasyon pour sa trial li menm? Mon ekspekte pour al fer en bon rezilta, e ler mon tournen osi mon fer en bon rezilta ler mon ariv isi. Track mon pe al fer la, mon pe ale le 2. Mon esey tap tou pour sa race ki mon pe al fer. Pour mwan personnelman, pour lasosyasyon, i en loportinite ase serye akoz parey Arnaud, Arnaud in ganny en lenvitasyon pour li al fer en trial, apre si i pas i al Laswis. Prezan nou, nou aim se adapte bann zenn marmay, donn zot sa loportinite pour zot kapab fer sa. Me selman sa trial i pa'n vin nanryen avek gouvernman, nanryen, sa i zis en lenvitasyon, en loportinite enternasyonal, an rezilta mon zefor ki mon pe mete konman chairman pour nou, pour ed, pour ganny led enternasyonal avek UCI. Lo kote gouvernman li menm, li dezapwentan, sa bidze ki zot donnen pour travay avek. Sa bidze ki zot donnen, parey ou war nou, nou ete la, nou pou toultan dernyen. Sa ki fodre zot realize, konpran? Prezan parey, i annan dimoun ki mont lo TV ki claim konmkwa lasosyasyon, bann federasyon i ganny larzan, bann federasyon i dezord, sa i pa korek. Ta federasyon i an ord, bisiklet i enn ki an ord. Apre, parey i dir, fer bidze pour federasyon, fer progranm, sa bann zafer i ganny fer, selman bidze pour travay avek i fer lapenn. Nou pou toultan dan problenm sport. Akoz bann dimoun ki anler, zot pa ekout bann dimoun ki anba, ki lo front line. Fodre zot ekout bann dimoun ki lo field, pour zot kapab konnen. Nou demann zot meeting, zot per pour vin meeting. Demann, anvoy en email kot zot, anvoy en let kot zot, zot per. 4 mwan, 5 mwan, 6 mwan, prezan ganny en respond. Nou pa pou zanmen achieve. Konpran? Parey lo kote Jadel, sa track championship, premyerman, mon remersi son landrwa travay pour donn sa sipor, Aquatech, pour son landrwa travay, mon very grateful kot zot in able respond nou pozitiv. Apre, lo kote UCI, Konfederasyon Siklis Lafrik osi pe ed nou, lo kote, annefe, pe ed tou bann pei lo Lafrik, lo kote lozman and so on. Apre, lo kote tiket avyon, pour le moman la, nou ganny en sipor avek, nou pou demann sa sipor avek Olympic, me selman Ocean Air osi, nou remersye li pour son sipor ki pe donn nou, pour fasilit nou pour sa flight. E wi, vwala, sa ti nou dernyen size pour nou bilten pour ozordi. Mon a profite pour swet ou, sa Seselwa devoue dan ou travay, bonn fet travayer, pas en bon lazournen demen.